Oke. Sané mangkin lanturang titiang puniki pamarginipun I Nyoman Jaya Prana. Sané mangkin inucap sampun rawuh ida. Raris risampun rauh ida, raris mangkin kelangan pisan mangkin I Nyoman Jaya Prana tinggal istripun I Nyoman Lestari. Raris inucap irika ring Nyung Wiyasa, wantah bojo punika wénten irika akéh pisan. Sakla madaya-daya pisan. Kalau bojo punika. Raris makasami para bojo punika, raris pada punya baru, riantukan kesatuan antuk Nyoman Jaya Prana. Raris mangkin para bojo punika, katonipun mangkin raris kalah sekar. Rika ring Tanjung Jati. Raris mangkin ulanting para bojo irika, wénten minakadi alas buah-buahan. Raris punika bojo punika raris marebut saling pagarangin pagarangipun. Raris mangkin kocap Sang Sugriwa punika kelawan Sang Subali punika raris mangkin ipun kocap punika ring Tanjung Wiyasa. Raris mangkin para bojo punika. Né mangkin raris marebut marejeng pada sareng. Larang pada kene meruang itu. Raris mangkin pada taruna punika sami mangkin sampun. sampun rasa lemah, né mangkin sarwi sami katunduk. Raris né mangkin para patih punika, Sang Rama Déwa punika sami-sami sampun pada siaga, né mangkin pada matani. Minta kasih ruanyané mamelasan. Raris né mangkin sami minta kasih punika. Raris ruangipun sami-sami mangkin kirane mamelasan minakadi. Inggihan minakadi para bojo punika. Ini semua titiang ngantos puniki, yéning wénten iwang minakadi pengin kaping kalih pangartos, titiang nunas ampura banget majeng ring para pamireng puniki. Suksma atur titiang.